Kardom, neli Kolomsing Teron. Arnivang ason thakthak si nanglitum aphan jasemet ladak Karbi Anglong arongsopi Diphu along dak Taralangso along jasemet Karbi Youth Festival mate thihek pen KYF pusi pulo lapen ilitum pudamlo tangte lake Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng phokep asertalin karcho amei pini arni ke nipli kechok arni iklo. Lasi arnivang ason thakthak si nanglitum aphan birta nangkepiponbom ason thakthak si pini arni ta nelitum dak kevang abangke labangso Rong Aje along pini nipli kechok along ason ason kachepate pon do, labangso kachepate ason nelitum kachi jasemet abangke dak chong kachingnang pu do, lasi chong kachingnang atum kopi koson apot ma lahai nelitum arjuponji. Lapen jasemet abangke ladak non Karbi Riso Nimso Rong Aje along ladak Cheleng athepai pu do lapen recho ahemtun aphan mane King Colony pu ke-ir do, lasi lahaihui sitame nangtum aphan labangso footage nangtum nangpaklang piponji. Lasi labangso kadokave abirta arnivang ason thakthak prekjak prekjak arnisi pen eson eson nelitum ke kerip pon abirta anta nangtum nangkelang dunji aphansi neli nangtum aphan choningri ponlo. To, kardom aphrangsi non nanglitum kadokave aphan ta neli nangtum aphan kardom pipajir-iklo. Arnivang ason thakthak si non pini lethot sitame nangtum aphan ladak Karbi Youth Festival kepalon along ladak Golden Jubilee kepalon pini anke nipli kechok-iklo. Lasi labangso kechok along pini jasemet ke ladak non chong kachingnang do-ikbomlo. Lasi labangso chong kachingnang dunji ahavar amei non nelitum along dolo, lasi alanglitum apen ethe theni kecho chiputponji aphansi neli apor enponlo. Lasi aphrangsi nanglitum aphan nelitum The Leading Side News abitung atum pen nangtum aphan kardom pipajir-iklo. Lasi aphrangsi nangli konat pensi kevang-ik ma lapen nanglitum, nangli men lapen nangli havar amen nangli thanpon-ik tha. Neli kevang ke Jengkha havar amei pensi kevang, neli men ke Ramsing Ingti. Pini pining phokep Golden Jubilee karcho ningkan lo, nelitum ta un-an kabor-iponji, chepate dunji, Karbi aron atang jutang jubat kepachan aphan neli ta, nelitum ta penang an ta chesik dun dolo. Amat pini abangke ni throk an angkelelo, non abangke chong kedam, chepate dunpo pulo nelitum. To, pulo tangte alanglitum non la chong, nanglitum chong kachingnang chepate dunji pulo, lasi jasemet Karbi akhei along kopi apotsi ilitum la chong kachingnang akekan kedokok ma, labangso aphurkimo nangli asap thihek pen thanpon-ikji ma? Chong kedam mane ako Karbi keplang ahut la angdeng angdeng ili ron kephonang, angdeng angdeng vangbom vangbomlo, Rongpharpi Rongbe ahut aban abangke ahum recho atum teke aso pangrenglo, Karbi atum achulang runglo, alin si runglo, joparni jopadap runglo, seta chechak un-e Karbi atum ta chechak un-e, amatsi la Rongpharpi Rongbe abangke thengpi pudam alongsi chulang rungdunlo, amat Aso ta lapu ta cholang chepim ave, ajo pen ta pim ave, laso ajoine masi aphu chokang pen pudaklo. Laso pensi nangbelo, nangbelo non Karbi Anglong, dak methang longri along, lasi ako chevang thulo. Lasi halaso aron ahut si non chong kedam pu chongdam nangkoklo. Halaso ahut karhi karje ahut sitame lasi Moserat ahir nangkoklo. Halaso aphurkimo kachingthum pensi non Moserat ahirlo, Karbi keplang pulo. Anpar ke la kamno ahut ta chumangkan ahut ta lata chongdam nangkoklo. Moserat ahir nangkoklo, phak aphu cholang pu laso ahut arong kethondet pen arong kethon arnisi pine phak aphu cholangji, laso si la Karbi keplang Moserat ahirpo. Lason lo. To choro-iklo, alangli thihek pen non pini arni jasemet ha Karbi keplang pen non an setame Karbi atum pirthe mendar dodun tik ke labangso kopi apotsi chong kachingnang nangkok ma pulotangte labangso phurkimo ta alangli thihek pen than peklar ponlo, chor parpiklo. Lasi non nanglitum kachepate dunji jasemet ke nanglitum labangso chong kachingnang along si arphu armu aphai choklim lapu kenangji ko-an aphai pensi kachepate dun long labangso abang than ponji ma? Oh, aphai abang ke bang ingkoi. Armu aphai abang ke bang ingkoi choklim nangji. Mirdong Phrakso kenangsotlo. Dak charhe doji, anpar Moserat ahir nangpo, anpar Muri Tongpo, lahai but nangpo, chongnok lahai do nangpo lalo. Pulotangte labangso non nanglitum kekan kachepate dunji akekan nanglitum hala nanglitum havar along kachesik kachedang ahut kecharli ahut nanglitum aphan komatne arleng kesar atum nanglitum pen apar sar muchot heng muchot nangkethan nangkemum dun doma, matangte nanglitum si aphrang phrang pen lapu lahai ajai mek along chepate dunbom langdunbom pen nongkethek pen tong nanglitum kecharli labangso alam than ponji ma? Oh, kalau dak Jengkha havar amei along ta nangkacherap dun abang dolo, arleng kesar atum pu buji sore hukum charju dambomsi lahai aphurkimo nangthan dunlo, riso ejang atum aphan nangtum ta angthun dun nangji, ave dun nangji, thekthedetji pu sar muchot chot atum aphan charju pensi nangthan dunlo lahai aphurkimo abang ke. To, tangte choro parpiklo, nangli lapu-an apor kithi along setame nangli thihek pen labangso ajai mek nang-en dun pen nangli lamthe nangchepachoi dun apot lapen nanglitum non kachepate dun mesenji aphan nelitum ahin pen hirjume nangpajir dunlo. Kardom. To non ladak Karbi Youth Festival ahong klam alongsi dolo, lasi labangso angbong aningkanvang si labangso ketalon pon adim ahem arit kekim ta pathe ponbom, paprek ponbom lapen hala adang ta avar ta par ponbom, lasi non pining abang ke ladak Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng phokep pen pachetondunsi ladak Recho Artu pusi do, lake King Colony pusi pu, lasi non labangso adim alongsi neli dolo, lasi pu neli rep neli rai kedo atum an ke la Recho Artu along alanglitum ta King Recho atum along kedodun atum iklo, lasi alanglitum pen neli the theni chotponpo alang, lasi non dak neli kedo abang ke ladak Recho Artu along Chinthong Ling Dokpo alongsi dolo, lasi alangli pen neli the theni alam chingki chethan ponji, lasi labangso abirta nanglitum nanglangdun ik tha, lasi aphrangsi nangliphan kardom pipajir iklo, nelitum The Leading Side News abitung amen pen, lasi non nangli jasemet pining la ningkan 2024 Sertalin katalon along nanglitum nangchetongdun aputhak labangso Karbi Youth Festival alamthe aputhak nangli the theni nangli ahin pen pu ik tha. Nelitum Chinthong Pinporong pen ta dak festival dak ene nangchetongdunlo, nelitum Karbi hemtun alongsi nelitum daksi dolo, lapen ke nelitum laso nangkelangdun, nelitum aphan nangkepha si nelitum ta nangkedunlo, alanglitum nangkepha ateng pen nelitum ta nangdunlo, lapen ning karonglo, lahai ene festival kebi ene ningkan phokep kepleng pusi nelitum ta nangdunlo, lahelo. Pulo tangte nangli thanponji ma kedamtang aningkan an abangke lapuson non son ladak Taralangso aklam along abangke ladak la recho artu pu ahem aphrang ke ave, seta non ke labangso ahemtun kekim langme-o lapen pangjang-o, lasi non nanglitum dak ha methang ahem arbung aphi pen vang seta ladak nangkesang adim dolo, methang ahem akut ason, lasi labangso aputhak nangli pilo puji ke? Mane lasonlo, aphrang abangke la-an ene Karbi hemtun pu seta aphrang abangke la-an e, aphrang pe durapet si ong, non abangke Karbi hemtun nangkimpilo, nelitum ta daksi Tinpo Boha along nelitum daksi dolo, non ke mesenlo, laso ahem kekim anta mesen pen nelitum ne methang along dak ahem chedolonglo, mesenlo. Tangte non aphrangsi nangli men lapen nangli la jitu recho along kedodun koso aman abangsi nangli non keklemdunbom labangso aputhak ta kadokave rat aphan pachini ma? Pachiniji. Mane non neli kedodunbom Chinthong Pinpo arong ke neli ke Alin Dokpo abang iklo. Alin Dokpo abangsi dak ene Karbi hemtun alongsi dak nelitum Boha alongsi dolo neli lo. Neli men ke Hemari Hanse, Alin Dokpo. Pulote non isi nangphan karjupon kangtung abang jasemet la recho along kadokave pinpo mar do, lasi kadokave aphai bang ko-an do lapen labangso akam angdeng kopipi ma nangli thek pen thanpon-ikji ma? Mane la nelitum pinpo mar atum ke pinpo mar kachetong. Nelitum Chinthong along abang ke nelitum ke Alin asenot ameji kadokave ke bang 13 si dokoklo. Bang 13 dolo, bang 13 pen neli abang helo konglo lapen adunthu ke ne Borli lo, Borli pen ke Pator lo, Pator pen ke ne Chinthong Meji lo, Chinthong Meji pen ke Besenot lo, Besenot pen ke ne Besenot pen ke mane Tokbi Senot lo, Tokbi Senot pen ke Rongphar Senot lo, Rongphar Senot pen ke Nongpli Lindok lo, Nongpli Lindok pen aro vangthulepo, Nongpli Lindok pen ene Ingti Senot, Hanse Meji, lapen Ingti Senot, lapen ene Nongdal Lindok, Senar Meji. To, choro parpiklo, alangli lapu-an nangkung angbong kong mesame alangli nangthandun paklarpo, lasi non adusi nangliphan karjuponji ke lalo. Nanglitum labangso jitu Karbi Youth Festival ningkan 50 arta kechok along nanglitum nangketalondun ke ha kevang kecheng pen non an ladak kedo ketha kecho-un pen danglo, kopine akasiksak akri nam lason nangtum kachetong do ma? Ladak festival along nelitum kedo laso joni jothom pen kedo lo, nelitum thang akesung ta ave, tamari puta cholonglo, ene langme puta dolo, okhan puta dolo, thang thelo kesung ave. To non dak recho artu along Lindokpo ahem arbung arphe arum alongsi dolo. Lasi labangso ahem alanglitum ahem arlo, hongkup arlo kopipi kosonsonsi kedo kethak ma labangso alam alangli thek pen nangthan aphansi neli chinilo, lasi labangso ahem along nanglitum kedo kethak angdeng anghoi kopipi ma nangli thanpon-ikji ma? Oh, thanpon-ikji. Ta mane ladak nelitum kedo recho Chinthong Karbi recho kedo ahem ke mane hempi lapen pharla lo, lapen recho kangni adim ta dolo, lapen pine sa ke-un adim puta dolo, lapen ke palong ta dolo, dak recho kedo adim la-an cholo. Choro parpiklo, alangli lahai kadokave alanglitum kedo kethak angdeng ta nangkepaklangdun lapen nangkethandun apot. Choro parpiklo, alanglitum angbong la-an asai ke angbong sitame thihek pen alamthe along nangchepaklangdun apot, lasi kadokave lapuson athak abirta nanglitum nanglangdunbom-iktha. Non neli kedo ladak artist camp mate isi aterang alongsi dolo. Lasi la kadokave havar pen kevang atum kaboha adim labangso aterang alongsi do. Lasi non jasemet ke neli Nilip KCS zone ahavar alamei pen kesangpon aterang alongsi do. Lasi alanglitum pen ithe thini kechingkiponji ke lalo. Alanglitum heloving adim pen vangsi dak Taralangso Diphu along an labangso Karbi Youth Festival mate Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon along alangtum nangkachetongdun kevang ajak kedingpi along lapen nangdang nanglerok pen kedo kethak lapen alangtum kopine, ko-an akejoi ma, ko-an akesung ma lapen pining alangtum kachepatedun kopipi kosonson ma labangso alamsi neli arju, ithe thini kachingki thanpon aphansi neli apor enponlo. Lasi aphrangsi nangliphan kardom pipajir-iklo. Lasi non jasemet nanglitum hala havar pen kevang dak an Diphu Taralangso nangkepale la tovar ajak kedingpi kevang lapen nangdang nangrok pen nangtum kecho ke-un kedo dam kopipi akasiksak kaningnak do ma lapen ko-an akejoi ma labangso alam aputhak nangli thanpon-ikji ma? To aphrangsi neli la nanglitum News Live atum aphan aphrangsi ningkan 50 Sertalin akardom pajirlo. Lapen rat atum aphanta ningkan 50 Sertalin akardom pajirlo. Kardom. Ladak nelitum Nilip Havar Riso Nimso Rong Aje, mane Havar Amei pen ladak Taralangso an nangkeledun along lata nelitum isi ning arong asonlo, athe nelitum ladak nangledun rok isi kopai lo. Lapen jasemet ke nelitum ladak pining asengkan angbong labangso Ruptalin Karcho, mane Sertalin Karcho along nelitum la kevang an atum sitame chepatedun long, lapen penang an abangke chepatedun longle ason ta do, mane nelitum asik adang kave laso kadure do. Lapen jasemet ke nelitum ladak Nilip ahavar mane Riso Nimso Amei lo, ni labangso havar aterang along jasemet ke nelitum penang an akesung keboi ason kedo, athe nelitum along tangka maha labangso chohang chorek athai ave, lasi nelitum aphan lahai nangkerapdunji lason abangphu ta komre, la nelitum asar lo, MAC, la alangli nangcherap nangchetongdun pensi non nelitum ladak kecho kejun ason ta alangli nangrappo, lapen inut banghini Nilip pen la the muchot atum nelitum aphan ison sonni lason nangrapdunbomsi nelitum non anta lapusi chepatedunbomlo, lasi non ajak dinglen lang nelitum kedo kethak abangke aningkanvang song thaklo, kesung keboi abangke dolo setame non kedobom an abangke okpran tame phun lang lapen chepatedun ta chepatedunbom lang. Lasi ansose Karbi Anglong arat atum setame labangso Sertalin amumang karcho along nangkechetongdunji lapen alir alon nangpidunji aphansi neli ahin pen choningri ponlo, kardom. To, non nangli pulo, ke-ongdung kachepate ason ajai me kevang nanglitum kachepatedun longle do pi apot ma putangte ason amung kadure dokok pulo. Lasi labangso kopipi asonsi nanglitum non amat nanglitum dak Nilip KCS zone pen kachepatedun longle ason kedo nangli ithit, labangso aputhak thanponji ma? Kopipi ason amung alongsi chepatedun longle ma? To, nelitum abang labangso abangke la instrument abang lo nelitum along kadure ke. Athe thang ason ta ave, nelitum la jongjung pen methang Mirdong Phrakso, lasonsi nangcheselam pensi lason pen nelitum chepatedunbom. Lasi asik adang kechokche pen ajoksi nelitum penang an along abangke chepatedun un-e lason dokok. Pulotangte nanglitum la instrument ason asik adang kave pen ajok chepatedun longledetlo pulotangte kechepatedun long ason ke kopipi ason amung lo, bisar alam, phamri kachevung punon, ma inut pen ase lun kelun along punon lapen lasonsi hambi kepathu punon, kaprek prekjam prekjam kepathu keparongro ke kachepate do. Lasi kopipisi nanglitum kachepatedun tanglo non an abang nangli amen thanponji ma kachepatedun tang amen? O, kachepatedun tang ason an ke Ritnong Chingdi chepate longlo, lapen Hachai Kan chepate longlo, lapen Lengpum Sokchon chepate longlo, lapen pathu parongro hambi pathu longlo, bathili apdun longlo, lapen lun abang ke bong-oi alun chepatedun longlo, lapen hirjir chepatedun longlo, lapen karju pen kethak chepatedun longlo, lapen tuva-e kethan lata chepatedun longlo, lapen chong chingnang lata chepatedun longlo, lapen penang an chepatedun ason an ke chepatedunsi onglo. Pulotangte la kachepatedun tang angbong pen ha kecheng pen pini niphli kechok an nanglitum la Nilip KCS zone pen kopipisi non amat ke anong-e kelongdun tang dolo lapen longdun dolo ma? Non bortoman ke kelongdun puke charjulongle lang, athe pini pensi rejor picheng lang. Lasi pini pen atumi chepate la penang an chepate ason ke arejor pipe lang. Lasi nelitum non kedamtang an abang ke kepitang an kelongdunde lang ison ta. To, choro parpiklo, alanglitum ha kecheng pen pini an niphli kechok an chepatedunlo. Ke-ongdung abang ano pilo labangso asangtar angthek paklangponlo, seta ehak abang paklangponpelang, kepaklangpontang abang alangtum longponpelang pulo. Lasi non jasemet abang ke mo pen nangli kipu ateng pongte, nanglitum ladak kecho kejun kedo kedam abang ke mesen pon setame hala tangka maha kadure dokok, non amat ke Nilip MAC si latum aphan cherapdun cholang, kaprek kethe keding atum abang non amat lapu-an kacherap kacheto inglumlelang pusi kipu. Lasi tangte non nanglitum la non pini niphli kechoklo lapen non nithom phli dolang. Lasi labangso angbong non nanglitum kecho kejunji aphan nanglitum angbong kachesik tang dolo ma lapen kedorde kephophe ma nangtum dordedetji lapuson aning kebi lapuson do ma? Oh, labang ke ahoklo, nelitum kecho kejun ason abang ke ning bihek malo, mane sang seta komlo, han seta komlo. Lapen kedoji ke non ajak dingden lang. Lasi kethe keding atum aphanta neli pen, the keding atum aphanta neli choningri ke nelitum aphan nangcherap nangchetudunji aphansi neli choningri ponlo. Lapen nelitum ta labangso Sertalin amumang karcho along ahokpet pen chepatedun longji lapen kedo kethakdun longji, kelangdun longji aphan nelitum pen ta ning chethe ponlo. Tangte adusi nangphan karju kangtung abang ke nanglitum la jitu Nilip pen kevang havar amei atum bang ko-an abangphu lapen abangpi si kevang, labangso abang nangli chini-ik ma? Nelitum non kevang ladak a-direction ateng pute bang 74 an aphai do pinso arlo pen. Choro parpiklo, Nilip pen isi heloving adim pen sitame dak Diphu Taralangso along jasemet ke la non Karbi Youth Festival arta ningkan 50 kechok a-Sertalin katalon along alanglitum bang 80 sose abat nangchetongdunsi non labangso along kachepate ajaimek Nilip apharman aphan karjapdun apot alangtum aphan kachoro lapen kurvangthu akardom pajir-iklo. Kardom. To non neli kedo ladak Karbi Youth Festival ingdeng 50 kechok a-Sertalin pini Nilipli kechok arni, labangso arni non neli kedo labang ke Karbi Traditional Market alongsi dolo. Lasi dak jasemet ke asontin akhei Karbi pudet delo, akaprek Kuki punon, Mizo punon, Naga punon, lapen prekjam prekjam tribal aso atum traditional ape ari pen danglok, ke-en ason pen danglok, lapen hem rit along ketun kedang ason pen danglok, kongdung traditional ke apen kepaman pon ason amung si dak kejor pon, lasi labangso ahithi lapen labangso kulat adang thepik, lasi kopipi kosonson si kejor ma pu abang ke non la jasemet video journalist pen nangtum aphan paklang ponpo, lasi nangtum nanglang dun-ik tha. To non neli ladak la hithi kulat alongsi dolo, labangso hithi kulat along jasemet abang ke ladak ke traditional market area alongsi do, lasi non ladak kedo adim abang ke alanglitum jasemet ke ladak hoton, beleng, hak lapen kaprek kaprek prekjam prekjam asonsi kejor, lasi alangli konat ahavar pen ma, konat asor ma, lapen alangli komatsi kebu keleng pensi lahai kejor ma, labangso ethe theni chiho chipuji aphan nanglitum nanglang dun-ik tha. Lasi aphrangsi nangliphan kardom pi pajir-iklo, nanglitum labangso hithi mate kulat kebidun ason amung prekjak prekjak do, lasi nanglitum komat si labangso kebu pon ma, keleng pon ma, lapen non labangso kejor pon ador ko-an nangli than pon-ikji ma? Kardom. Aphrangsi nanglitum channel hoi aphan neli kurvangthu pajirlo. Lasi pini labangso aphuthak nanglitum nangkarju ke mesen lo, nelitum ke West Karbi Anglong pensi nelitum kevang. Lapen lahai hak, hoton, ingkrung, beleng punon dak jat jat lumsak lumhor do. Pen sang chubok asang jat jat pe horbong ta do. Lahai hormu. Horbong ke lake badu ta chini methang asonsi lo pote longlo. Te lahai hak hoton tame labang ke ahok. Nelitum methang asonsi ta do lapen kedorde an abang ke nelitum bang along pen kenam parteng paikari pu hisap kevan ta do. Lasi ador amui abang ke pining abang ke ahokpet dak nelitum dak Central Committee hoi pen kapathiklo, ne pen ne mate dak reception committee atum aphan ta isi abang pele nangkokpo. Aningkanvang pen pining abang ador bat nangkoklo nelitum abang ta. Aningkanvang adim 500 adim nelitum 200 ba 100 ason bat nangkoklo. Athema pi pon ma pulo tangte nelitum aphan aningkanvang adim abang ke room abhara tame nelitum aphan aningkanvang 3500. Pen pining abang 7000 ansi pabatdet. Amatsi nelitum dak nanglerok an ke gari bhara pen dak room bhara abang ke nelitum 20,000 an nangle nang abang nangkok nang pi nangkok tangka abang tame. Lasi chojor cholang ahin abang ke lapulo asapso dambomlo. Sar sap sap dam pijai pijai lasonlo. To, pulo tangte nangli pulo non pining abang ke kedamtang ke 3500 pensi dordet pulo, ta pining abang ke 7000 an pi nangkok pulo. Tangte la pidet ahin pen non nanglitum la pini an ke Nilipli kechoklo, lasi labangso kejor kelan along nanglitum labangso nanglitum methang aphan ale kedoji aphan atovar kechetheklong do ma? Nelitum pini an Nilipli lo kejor lo sitame non ateng pulote ale aphan ke chetheklongle pinlang. Ale aphan chetheklongle pinlang, nelitum Nilipli jordet pen ehak atum longlo 3000 bak dolo, ehak atum longlo 2000 lasonsi dolang. Pini tame nelitum jirpo inut do labang ke sikai sita ladak longlelang. Jor longle pinlang. Pulo tangte laso angbong pen non nanglitum aphan jasemet ke labangso ke hithi kulat kejor kelang pon along kedamtang aningkan tong monit kacheto ke-ong ma, matangte pining tong monit kevang kelang kacheto kenam kere labangso abang nangli than ponji ma? Lapusa, labangso aphuthak nangli nangkarju mesen lo. Aningkanvang pen pudam pote pining komchet. Komchet athe alang abang ke nelitum aningkanvang ke hadak stage adungsi dokok ji mati di. Pining ke stage pen chelove. Amat kelun kekan ajahak atum langdunpo. Pu abang ke kala kejor kelang amat akulat abang ke chelo chela ajoine. Damtong ipo hapu chiruji ta dolo, ajahak atum dak pen abang ta komchet pu jalo abang aningkanvang pen pudam pulote. Amatsi aningkanvang ke arni ta thichet, pining ke arni ding-o pu sitame kejor abang, pining abang jorno chet the non nithom thi dolang labangso abang kosonji ma pon chet lo. Anta ta ning thethe detlo nelitum ajahak atum than la program tame longni thak dagi pu alam ta arjulong. Lasi ko-an ne monit atum kevangji lang labang ke chinine detlo. Oh, pulote non la nangli jasemet la kejor kelang ahormu ador la jasemet nanglitum thanponji ma, lahak ador ko-an ma lapen dumplak lapen hala chubak lapen anparta la jasemet la vojaru angni nanglitum kipu pon do la ador ko-an thanponji ma rat aphan? Lahak abang ke nelitum 500 pen 100 angbong si jormo. Lapen hoton abang ta la hini, hini pen 200 lapen 100 angbong si jorbomlo. Lumplak abang ke lake ipak pensi 50 si jorbomlo. Hor chala deng abang ke 200 pen 250 angbong si jorlo. Pen la ahokpet labang ke kelong sungkrung apotsi nelitum ador piso nangkok labang ke. Ajahak atum, pina na Karbi atum ke nep chek pen pithilot lason ta do. Sitame nelitum laso abang klemkle. Athe nelitum la ke dorkar sor abo pina apotsi neppo mane lande pen totpo, pachedanpo, lasi ako la angni abang sadunjok si api abang kolo thuji. Lan tik si nelitum lasi laso kelong abang nelitum kaike apor longle la kangsam apor adap hedi. Vo atoi lo, vo alongsi dunji la, habit avo atoi ani alongsi dunji. Halaso alongsi nelitum kenep dunsi, lande pen ketot dunsi, laso api abang ke kesat dunsi, ako api abang lo thupo. Ador abang ke labang ke hini pen te nelitum 500 si jo. Lapen labang ke phli do. Labang phli do, seta la ejeng abang ke, laso ateng pulote labang ejeng abang phli pidunlo. Amat labang 250. Lasi jorbo. Choro parpiklo, alanglitum ha West Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong pensi vangsi ladak la hithi kulat nangkebidun, lapen alanglitum non amat alanglitum labangso along ke-ongdung Karbi traditional ahormu kelongpon do, lasi kadokave Karbi Selangdo arat ta penap angbong jongsi nanglitum ladak Karbi Youth Festival nanglangdunji pulote alanglitum adukan humri humpat kevang pen ke-ongdung ahormu kenamponji aphansi kadokave aphanta nelitum hoi pen ta choni. To non neli do ladak la Jirpi traditional kulat alongsi dolo, lasi non jasemet ladak neli pi apotsi kedo ma putangte alanglitum pen la Jirpi traditional kulat kebi atum pen ethe thini chingki chethanponji aphansi neli dolo, lasi jasemet alanglitum kopipi asonsi kejorpon ma, lapen alanglitum chuning lapen pining angbong labangso akulat kebidun pen kopi kacheprek do ma labangso alam neli angton pen birta keriponji aphansi chesikponlo, lasi aphrangsi nangliphan kardom pinang pajir-iklo, lasi nangli men lapen nangli konat ahavar pensi non dak labangso akulat kebidun ma labangso abang chethan paphrang-ik tha. Kardom, neli men ke Ruptalin Hansepi, ne Hamren pensi ne dak kulat nangchobidun. Pulotangte non labangso kulat kebidun ke-ongdung ke committee atum aphan jasemet ke tangka pinang. Tangka kepi pensi ladak kulat kebidun long pu do, lasi nanglitum la pining ke ko-an tangka kepi pensi ladak kulat kebidun longlo, nanglitum labang thanponji ma? Pining ke ador sochetlo 7000 an lerok. Chuning abang ke 3500 an he. Pining ke sochetlo. Pulotangte chuning lapen pining nanglitum la jitu committee aphan tangka kepi keprekchet pulo, ador batchet pulotangte pini an ke niphli kechoklo, lasi niphli kechok angbong pen nanglitum chuning lapen pining angbong labangso kejor kelan angbong ko-an kacheprek do, mane chuning si monit ko-an ma kachera pache, kenam ahin monit kacheto ma, matangte pining dong kacheto muchat ma, matangte pining nanglitum la niphli angbong pen labangso 6000 kepi ke nanglitum ale chelongpon laso chetheklonglo ma? Kenang abang ke asap sop nang nang an seta ale abang avelang, la-an 6000 abang ke chepleng-ik-elang non pini anta. Mane lapu an ke kevang atum ta komsom. Kebi adim ta helo-ikchet apot ne pini an ke mep ason bi ason te mesen ni. Hala kevang adon ri long he. Penang amonit atum chini vangve atum si ke-ong. Amat komsom sonlo. Pulotangte non amat ke monit atum kenam keret along kevang arveng pulo. Sitame nanglitum ning kachethe do ma, non la non nithom phli dolang pin, kejor thu longji, lasi nanglitum la nithom phli jor lo tangte non ateng pu tangte nanglitum la keparjapdunji jasemet committee aphan kipi anam an kechelongji lapen nanglitum la ko-an ma kelongji ning kachethe ateng longji pu ning kachethe do ma? Oh, la non nithom phli aphansi ning chethelo. La kejut apor si neli ta arleng abang ongchet titi pu ya lo. Chepleng chedi pusi ning akha dolo. Pulo tangte non la nanglitum kejor pon dak seleng do, pekok do, poho do lapen prekjak prekjak Karbi achoi do, lasi non lahaihui ke nanglitum methang abang nong kasonse pon ma, ma tangte anut kaprek pa kasonse si nanglitum kenam dam si dak nangkejor labang thanji ma? Oh, penang an jarong hai ke nelitum methang asonse son lo he. Anke collection along kaprek kaprek pen do. Seleng ahai long pon ni, poho do, seleng apekok, pehonki lason do. Pulo tangte nanglitum la kadokave bang ko-an kacherap pensi nanglitum labangso adukan kepar, nada akulat keparjapdun ma, mate nangli methang jongjong pen labang ke? Oh, nelitum bangphli si cherap. Jirpi angbong. Choro parpiklo, alanglitum la kejor kelang angbong ko-an ne apor kadure angbong pen sitame thihek pen labangso abirta along alanglitum nangchehu chipudun apor nangchipidun apot alanglitum aphan choro pajirlo lapen non kevangji nithom niphli dolang, lasi labangso kejor kelang ta ansose kemesenji aphan nelitum pen hirjume nangpidunlo. Oi, kardom. Ingdeng phokep Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon, Sertalin katalon pini ke niphli kechok arni lo, lasi pini jasemet nelitum The Leading Side News abitung pen kadokave abirta keripdun ke pini la-ansi kangton-iklo, lasi dome thekmei, kardom.